Der nächste Shandy ist wieder ein Pumpen-Shandy, und zwar für die große Hebelpumpe. Und die handelt, das ist der einzige Shandy, der überhaupt von einem Indianer handelt, der gefangen wurde, verkauft wurde auf einen Walfänger und dann nicht arbeiten wollte. Und dieser Shandy hat natürlich auch zum Text das ganze Leben dieses John Cherokee. Man muss bedenken, dass das Pumpen eine sehr langweilige Geschichte war und dass der Vorsänger nicht nur eine Geschichte erzählte, sondern auch eine Geschichte erzählte zum Vertreiben der Langeweile. Unser Shantyman Joseph singt jetzt John Cherokee. I tell the tale of John Cherokee. Alabama, John Cherokee. He's an Indian man from Miramichi. Alabama, John Cherokee. With a heidi hey and a heidi ho. Alabama, John Cherokee. Well, the maiden is slaved on in Alabama. Alabama, John Cherokee. But he ran away every time he can. Alabama, John Cherokee, with a heidi hey and a heidi ho. Alabama, John Cherokee. Well, they caught him on the putting on the whaling ship. Alabama, John Cherokee. But again and again they give him her whip. Alabama, John Cherokee, with a heidi hey and a heidi ho. Alabama, John Cherokee. Well, they put it in a room without any light. Alabama, John Cherokee. And the captain went there by day and night. Alabama, John Cherokee, with a heidi hey and a heidi ho. Alabama, John Cherokee. And they gave him nothing to eat or drink. Alabama, John Cherokee. Till all his bones begin to clink. Alabama, John Cherokee, with a heidi hey and a heidi ho. Alabama, John Cherokee. And now his ghost is often seen. Alabama, John Cherokee. He is sitting in the main top, wet and green. Alabama, John Cherokee, with a heidi hey and a heidi ho. Alabama, John Cherokee, with a heidi hey and a heidi ho. Alabama, John Cherokee.